Chiza. We Chiza. Yego. Yes, I'm fine. Ndaka cheki zose yaje ico ndohimba. Ramba baida. Ndabira abantu gaje kubarabara bazamure mu ibintu mu telefone. Ubwo wewe none kuri ibo. Uravyumva? Yumvikana. Wewe muze wewe mwekene idi. Kuko ko interference za Obama. Wewe unatamani kupe. Wewe mwenda haidi. Mwenda haidi. Ani mwe kusaba jambo menshi. Oye kama sere wumse mvuze wama umvisha. Hivi hadi ya. Bosi telefone yiwe njemo ma. Bosi diri simu yiwe njemo. Akine mulayo mukurira. None wetana none wogu mvuga amajambo menshi cyane. Mwe murabizi. Kuba mayindi bayina. Ompiriza wa nimuza amajambo menshi. Tumvise wewe Bibananiye. Bosi arakaza. ibyo gukara twebwe Wewe bazokoresha Android. Wezara gusohoreka amajambo menshi wogu ushaka kuvuga amajambo menshi. Turabiye kibazo wacho muzi. Bosi arakaze. ufise ingora Mwenda wazanye ndabize kwa ndabakwiye kuri bad. cyo nyine nkora muri Apple Uvuga cyane ndikukumva. muri iPhone Sawa, je izo ni ndaba. Wiyita wewe njya muri Techno wega nizamye muri Techno cyo Ndianda muza. vaga petina kandi we nawe rero turaza kugusha amajambo hano kudurazana ibintu byo kwibaraguza ngaha. Okay, rega turi ngiye mikore. Ona mfise umutwe munini imisi yose amajambo kumubwe wigire gusa amajambo gusa wowe ubona we ni gutabizi zunuma twe tuba tubizi Ni sinanumye none. turindire rero nibaza yuko urwaye inzoka bangiristombe. Ubugabo bw'ubuhimbiri nta mashuri y'abakobwa Wavuze kuri engineer ingo ngaho bikore Ogenda. inde. We niwe wavuze kubizi. Wilson Ingo none. Kurazana ngaho ibintu byo gufite. Niwe yavuze ko abizi. Wewe nyine. Ingo none. Baye ntebe bicara. Namenda kugira urakunda kwibaraguza wewe. nimba twabivuze wowe ndakubwiye uvyemere Eka guteranya wa we nakubwiye wa muhungu wewe. ko kumandata ruzura ngo zizakuzana ibintu by'umurofu nawe ana ngungo rundu ruri mwonyene wora rukuramwe we nani telefone ufise nani ugatuma amoga shizo kuyangu Urafashwe. Isi bara. kikure Baguhenze. Ego. ndabona ugira witire kureba akira urukuremwo nugurikima biragize mwe biragize ona nguma ugira ibintu
onyine ngaho ucishemo ibintu byera urazi sigaye umunota umwe muzobe mwahejeje. It was at this moment he knew.